Shalom, mejuah-juah, salam sehat man bandu kam kerina perpulungen si ikelengi kami, bage pe kerina perpulungen si ikelengi Tuhan. Jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Tentuna malem dingen meriah ateta kerina sebagai anak-anak Dibata, sebagai perpulungen ni Tuhan, lako banci makeken kesempaten rikutken jadwal si lit i bas inganta sekalak-sekalak, lako banci kita ngikuti perpulungen jabu-jabunta minggu enda. Sope denga ipeseh kami kerna Kata Dibata sebagai renungen i bas perpulungen jabu-jabunta enda, mari lebe sipesikap ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan. I bas Kam bereken kesempaten ku bas kegeluhen kami kerina anak-anakNdu, maka banci iatankenNdu denga kami kerina ikut muat bagin i bas perpulungen jabu-jabu kami i bas minggu enda. Bereken Kam gegeh, kesehaten, bage pe pengertin nandangi kerina kegeluhen kami anak-anakNdu. E maka i bas ngembarken Kata Dibata si ipeseh kemahenNdu si meteruk enda, pakeken kami, Tuhan, rikutken pe itotoken kami nandangi kerina perpulungenNdu si makeken sarana ras prasarana untuk mengikuti perpulungen jabu-jabu enda. Enda pe la lit ka pe alang abatna kerina banci ilakoken alu mehuli. Terpuji gelarNdu si badia, Tuhan, i tengah-tengah kegeluhen ras pendahin kami. I bas Kristus Yesus kami ertoto man bandu. Amin. Kata Dibata sebagai renungenta i bas perpulungen jabu-jabuta minggu enda, mari sibuka i bas kitab Titus pasal 2, ibenaken ayat 11 seh ku bas ayat 15, iogeken kami kata enda man banta kerina. Bagenda katana. Pengajaren si tuhu-tuhu. Sebab enggo ipetangkas Dibata lias ateNa guna keselamaten kerina manusia. Lias ateNa e ngajari kita nadingken kegeluhen si la ngena ate Dibata ras sura-sura doni, gelah nggeluh kita ngkuasai dirinta. Bujur dingen sisembah Dibata alu kegeluhenta i doni enda. Genduari kita paksa nimai wari kemalemen ate si iarapken kita, e me, kerehen si nalsal Dibatanta si mbelin ras si engkelini kita, Yesus Kristus. Enggo iendeskenNa diriNa guna kita, lako nebusi kita i bas kerina si jahat nari, jenari ibahanNa kita jadi sikerajangenNa, jadi bangsa si bersih, si mesikel erbahan si mehuli. Ajarkenlah si enda kerina, janah pakelah kerina kuasandu i bas kam ngajuk dingen mandang kalak, ola pelepas kalak mapas man bandu. Cibarendam Kata Dibata si seh man banta, janah tema i bas perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda, emkapen lias ate Tuhan si ngajari. Jadi i bas kita ngerana soal lias ate Tuhan, tentuna kita kerina perpulungen ni Tuhan enggo sialoken lias ate Dibata. Lias ate Dibata enda ntah pe mungkin usur sikataken sebagai kasih karunia Allah si iberekenNa man banta, enda sada anugerah Dibata si iendeskenNa erkelangken AnakNa si Tonggal Yesus Kristus. Jadi i bas kita ngaloken lias ate Dibata enda, tentuna enda enggo me kita nggeluh bagi semalna kalak si enggo ngaloken lias ate Dibata ntah lang. Tentuna arah bahan perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda, ibabai kita lako banci mengingat, mpekena, mpesikap dirinta, gelah kita betul-betul iajari Dibata tetap kegeluhenta arah lias ras perkuah ateNa si ngarak-ngarak kita kerina perpulungen ni Tuhan, bage pe kita kerina aku ras kam. Kekelengen ni Tuhan, i bas paksa enda, tentuna sada kemalemen ate ka tole man banta si turiken si cidahken i adep-adepen Tuhan. Emkapen, uga kita selaku perpulungen ni Tuhan sada hal lebe si mungkin banci sijawab arah bahan perpulungen jabu-jabunta enda. Emkapen, uga kin biak kegeluhen i bas lias ate Tuhan si ngajari kita segedang-gedang wari? Mungkin enda si gargari erpalasken bahanta enda. Biak kegeluhen si kin enda lit i bas kita arah pimpinen lias ate Dibata ras pe iajariNa kita segedang-gedang kegeluhenta, enda teridah arah ja. Adina sinen enda erpalasken bahanta enda, surat enda ipeseh Paulus man Titus. Emkapen gunana, gelah Titus pe selaku teman sekerja Paulus i bas ngembarken Kata Dibata. Enda betul-betul diingatkan, dipersiapkan, diluruskan jalannya, diluruskan pengajarenna, ras pe kesabarenna, teknik, metode si harus ipesehna nandangi kalak si tading i Pulau Kreta. Jadi, rikutken enda, kai si terjadi i bas Pulau Kreta, tentuna enda betul-betul perlagu langkah jelma si tading i je tuhu-tuhu la ngena ate Dibata, betul-betul jahat i adep-adepen Tuhan. E maka guna si e, Paulus enda ngatakensa man Titus bahwa i jenda harus icidahkenna cara-cara uga arusna Titus ngajar terpuk si erbage-bage i bas perpulungen e. Emkapen subuk diberu si enggo metua, subuk dilaki si enggo metua, janah uga ka seharusna kalak si metua enda ngajar man kalak si nguda denga, ras pe seh ku bas kelompok budak-budak. Artina, i jenda Paulus harus mereken cara-cara uga enda harus ilakoken Titus. Sebab erbage-bage tindaken-tindaken si harus ipeseh, baik nandangi kalak si enggo metua, si nguda, bage pe budak-budak. Kerina enda ibabai iajarken. Rikutken uga Paulus mereken metode nandangi Titus i bas bentuk pengajaren enda. Kai tujunna enda? Gelahna kerina perpulungen si tading i Kreta enda betul-betul mencerminken kegeluhen si enggo ngaloken kasih karunia Tuhan, si membimbing ia, si ngajari ia, rikutken uga enda si ibereken Titus nandangi perpulungen e. Jadi ning kami ndai, uga kin kita enda enggo ncidahken ras nggejapken bahwa kita nggeluh i bas lias ate Dibata sebagai pengajar man banta ntah pe si ngajari kita? Si pertama lebe ikataken jenda emkapen ibabaina kita harus kepeken sitadingken perbahanen si kin nuduhken pengajuk-pengajuk dosa si ngerintak kegeluhenta. La banci lang perpulungen e harus nadingken e kerina. Lit pe enda kesempaten, lit pengajuk si lit ku tengah-tengah kegeluhen perpulungen e, harus enda kerina ditinggalkan. Kai maka banci enda itadingken, senina ras turang? Erkite-kiteken lias ate Dibata e ngajari perpulungen e nadingken kegeluhen si la ngena ate Dibata. Dari kasih karunia Tuhan, kita diajari untuk bisa meninggalkan segala perbuatan yang tidak berkenan di hadapan Tuhan. Ras pe, i jenda arah lias ate Dibata e ka pe, kita iajuk bisa menentukan sikap yang tepat. Kita harus banci enggo enda menentuken sikapta bahwa kita menolak kehidupan nggeluh i bas perbahanen si la pas i adep-adepen Tuhan, emkapen nggeluh i bas dosa. Sikap si enggo enda situduhken i bas sikap kegeluhenta menentang perbahanen dosa enda lanai bengket bas kita. Enda kerina erkiteken lias ate Dibata ndai si ngajari kita maka ngasup kita nadingken si e kerina. Langa adi labo lit erkiteken lias ate Dibata e si ngajari kita, tentuna megati pengajuk kerina ajaren-ajaren doni enda erbahanca kita sirang ras Dibata. Tapi nina Paulus man Titus, tuduhken, ingetken, ajari, babai perpulungen e, gelah ingetna bahwa kasih karunia Tuhan itu jadi pembimbing i bas kegeluhenna. Bage ka pe si peduaken, tandana kita enda lit biak-biak Dibata, ntah pe lit biak-biak kegeluhen i bas ngaloken lias ate Dibata enda si harus icidahken, si peduaken emkapen membangun hidup yang baru. I bas membangun hidup yang baru enda, senina-senina ras turang, uga enda biak-biak si perlu ka enda sicidahken i bas dirinta, i bas diri perpulungen si lit i bas Kreta enda, gelah betul-betul di dalam membangun kehidupan yang baru di hadapan Tuhan, banci ia iajari hidup bijaksana e lebe. Hidup bijaksana, nggeluh alu bijaksana i jenda artina emkapen, i jenda lit ibabai perpulungen e erpengangkan, gelah lit kemampunna menahan diri dari dosa. Enggo bijaksana nina Paulus man Titus, bage pe Titus ngajari perpulungen si lit i bas Kreta. Adi perpulungen e enggo lit kemampuanna menahan diri, la enda tergiur, la terkontaminasi dengan pengajaren-pengajaren doni, berarti enggo lit kebijaksanaan bas ia. Tole ikataken i jenda emkapen, hati-hati memilih kata-kata i bas mpersingeti kalak pe penting, nina Paulus man Titus. Ngajarken kalak perlu kita hati-hati. Labo dengan seenakna saja kita mandang kalak i bas ia salah e. Harus kang kita megermet dingen hati-hati. Kalak si enggo lit prinsipna si bage i bas ia, enda enggo ncidahken kalak si bijaksana. Tehna waktu yang bagaimana untuk menegur orang, tehna dengan kata-kata kai si harus enda ipeseh man bana, lako banci mpersingeti ia. Em didiken lias ate Dibata ndai, em kegeluhen kalak si bijaksana. Bage ka pe selanjutna, kalak si bijaksana e, adi ia mandang kalak, tentu ia pe mandang dirina. Artina enda ikataken erpalasken kata enda, seorang yang bijaksana itu adalah la terjeng ia mandangi kalak, ngenen kesalahen kalak, tapi ia pe harus mandang ku dirina. Apa yang dia sampaikan kepada orang lain, terlebih-lebih enda isungkunna, ipesehna man dirina, ia pe harus ngelakoken hal si ipandangna man kalak, harus iterapkenna man dirina. Edandu sada pelajaren kal nge betul-betul. Melala rusur kalak mandang ngenca jago. Mandang melala kal tehna, tapi ia sendiri pe la lakokenna. Kalak si bijaksana la bage. Harus kepeken ia, ngenen ku kalak, ngenen ku dirina. Ia, kalak si bijaksana i adep-adepen Tuhan. E maka kalak si bijaksana pe tole ikataken jenda, dia selalu mencari kebenaran. Kebenaran yang dia cari dan dia cari juga kebenaran itu di dalam dirinya. Em kalak si bijaksana. E maka tole i jenda, selain daripada iajarken uga maka perpulungen e nggeluh bijaksana, si peduaken uga ka maka perpulungen e iajarken enda nggeluh alu adil. Adil dalam arti tehna enda si mehuli ras pe ilakokenna ka si mehuli e, edandu adil kap e. Jadi la hanya sepihak pengelakokenna kai pe, la enda hanya sepihak pengenenna kai pe. Ituntutna man kalak bage, ituntutna ka man dirina bage, bage me kelanjuten bijaksana ndai i bas keadilen. E maka si peteluken erpalasken kata enda si mabai kita enda, bahwa penggejapenta lias ate Dibata e si ngajari kita, turah i bas perpulungen e erpalasken kai pengajaren Titus nandangi kalak Kreta, emkapen pengarapen si bersifat fokusna pengarapenta i bas nimai kerehen Tuhan Yesus. Enggo fokus kita ku je. Fokus dirita i bas berpusat nandangi ntah pe nimai kerehen Tuhan Yesus si pedua kaliken e, tentuna i jenda kai harus silakoken. Titus ngajarisa i jenda emkapen. I bas litna pengarapenta i bas kerehen Tuhan Yesus si pedua kaliken e, i jenda me idorong perpulungen e gelah ia tetap menjaga kegeluhenna sope denga reh Tuhan Yesus si pedua kaliken. Kegeluhen si uga si man jagan, yaitu adalah kekudusan hidup sampai Tuhan Yesus datang yang kedua kali. Artina i jenda ibabai betul-betul kegeluhen perpulungen Kreta e bage pe kita kerina perpulungen ni Tuhan, menunggu kedatangan Tuhan Yesus yang kedua kali sebagai bentuk kasih karunia Tuhan kepada kita. Harus kepeken sijaga dirita. Harus kepeken enda sipekena-kena kegeluhenta enda, gelah ola terkotori, gelah ola kita melket kegeluhenta i bas kerehen Tuhan Yesus si pedua kaliken e pagi. E maka arah kata enda, tema ndai ikatakenna lias ate Tuhan si ngajari. Lias ate Tuhan si ngajari kita enda mbabai kita, betul-betul memang kita perlu dibina rusur kegeluhenta. I bas gerejanta enggo lit enda PWG, pembinaan warga gereja. Jadi, PWG enda membidangi uga makana kita sebagai warga gereja enda banci ibina karakterta, kegeluhenta, kinitekenta, gelah payo, gelah perayakenta nggeluh i adep-adepen Dibata, tidak lagi self-oriented, tapi God-oriented. Lanai hanya melulu hanya untuk dirita ngenca, menyenangkan diri kita, tapi orientasi kita hidup di hadapan Tuhan adalah bagaimana sikap kehidupan kita menyenangkan hati Tuhan. Enda me si man pekenan, enda me si man pesikapenken, enda me si iajari kita erpalasken Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta enda. E maka man banta kita kerina perpulungen ni Tuhan, tentuna lit penungkunen dua arah bahan perpulungen jabu-jabunta enda. Si pemena ikataken jenda, uga siakap pentingna pengajaren i bas sada agama. Ya, pentingna pengajaren i bas sada agama e sangat penting. Karena apa? Melalui pengajaren agama e, sieteh kebenaren, uga kita nggeluh i adep-adepen Tuhan. Labo kebenaren doni jadi tolak ukurnya, tapi kebenaren, kemutlaken i bas ajaren si ibereken man banta. Sebab kebenaren e rehna i bas Dibata nari, janah Dibata me ulu kebenaren. Kalak si nggeluh i bas kebenaren berarti ia nggeluh sebagai anak-anak Dibata. E maka penting kal pengajaren e si lakoken. Si peduaken, kai siakap si penting sitingkatken i bas program PWG-nta? Si perlu sitingkatken emkapen melala kal nge program i bas gerejanta, tapi i bas program PWG pe, salah sada pembinaan warga gereja si harus enda lit i tengah-tengah perpulungenta, wajib enda silakoken gelah terbina kerina warga GBKP, warga gereja alu pas, alu payo i adep-adepen Tuhan. Jadi kita la hanya enda menyenangkan atau pe ngayaki uga siakap pas, tapi bas pembinaan enda betul-betul warga gereja dipersiapkan, dibina untuk mengerti akan anugerah Tuhan i bas kegeluhenta, gelah siergaken e kerina. Enda me sebagai renungen i bas perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Selamat ngikuti perpulungen jabu-jabu. Tuhan Yesus memberkati kita kerina, ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan. I bas Kam enggo mereken kesempaten lako banci radu ras kami ngorati kataNdu. Bahanlah arah kata enda kami pe iajari, sebab kekelengenNdu man kami lias ateNdu e, Tuhan, erbahanca kami atan, ipeatanken pe bahkan sebagai anak-anak Dibata i adep-adepenNdu. Enda me pengarapen ras pertoton kami, kuhiNdu si perluken kami, Bapa. I bas Kristus kami ertoto. Amin.